Zorqv yietv laengz zingh mbuo mienh muoz-doic a'hneiv aengx duqv daaih buangh yie naaiv caux yie daaih mangc yie nyei video. Ih hnoi yie aengx daaih ziux norm video yiem naaiv, se yiem naaiv benx yietc norm mbaengx nzueic fai ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo benx nzueic nyei dorngx, ninh mbuo zoux daaih bun mienh mingh mangc, mingh nziaauc nyei dorngx. Ih zanc mienh mbuo mienh muoz-doic caux jienv yie lomh nzoih mingh mangc oc. Yie mbuo bieqc jiex mangc jienv jiex jiex norm mbaengx naaic, jiex norm dorngx naaic, wuom njiec jiex mbuo baeqc nyei wuov. Hitv naaiv se yiem mbuo gorngv taux yiem naaiv mbuo Iu-Mienh fai nyei hlaax se ih hnoi 30 nor, mv gaengh maaih mienh daaih naaiv mangc norm dorngx. Haiz ninh mbuo gorngv nduov yiem ih jiex hnoi deix jiex mingh cuotv naaiv zih hlaax saeng-yietv fai saeng-nyeic saeng-faam nyei mingh nor, maaih mienh camv nyei daaih naaiv, daaih mangc mv buov dorngx naaiv oc, mangc mv buov dorngx nzueic naaiv. Naaiv ninh mbuo mv buov mbaengx haic naaiv oc. Naaiv jauv ndaauv nyei go nyei, yiem mv buov naaiv. Naaiv njiec ndiev mingh, ndiev mingh. Dauh ninh mbuo aengx gomv norm liuh, mv buov gomv daaih zoux nyungc. Yie aengx ziux deix bun mbuo haaix dauh mienh muoz-doic buatc. Wuov, yie naaiv norm video nor, mbuo duqv buatc taux deix ninh mbuo zoux naaiv oc. Naaiv hiuv duqv gorngv ninh mbuo aengx zoux norm liuh deix yiem naaiv. Naaiv zoux nyungc nziex ninh mbuo zoux daaih aengx maaic, maaic ga'naaiv haiz mv bei oc. Mbuo mv hiuv mangc gaax ih hnoi deix. Deix hnoi cuotv hnyangx nor yie aengx maaih ziangh hoc nor yie aengx daaih ziux norm daaih bun mbuo mienh muoz-doic mangc gaax ninh mbuo deix dorngx naaiv se ninh mbuo zoux haaix nyungc. Mv hitv nor yie aengx gan jienv naaiv oc, mbuo bieqc jiex, bieqc jiex mingh mangc jiex norm dorngx naaiv. Wuov jiex norm mbaengx wuov, wuom njiec jiex wuov oc. Jiex wuov, wuov jiex norm dorngx wuov. Wuov norm dorngx dongh ih zanc yie nuqv jienv mbuo muoz-doic mbuo buatc nyei buoz. Wuov yiem norm dorngx naaiv oc. Naaiv buoz torngv zuqc deix wuov yiem norm dorngx wuov oc. Wuov, hiuv caux jienv yie mingh mangc. Mbuo mienh muoz-doic mangc liuz buatc nduov naaiv norm video buatc yaauc nyei nor, tov meih mbuo tengx yie đăng ký kênh oc, tengx yie nduov guam like oc. Liuz nduov jiex ninh hnoi yie maaih haaix nyungc yie ziux duqv, yie zoux duqv haaix nyungc nzueic fai maiv nzueic, mbuo yaac tengx jienv yie mangc. Mbuo lomh nzoih laanh tengx laanh mangc, laanh nyei oc, yiem meih mbuo mienh muoz-doic maaih nyei wuov deix, mbuo yaac tengx jienv mangc oc, laanh tengx mangc laanh mangc. Naaiv yie gorngv duqv waac an jienv naaiv mv baac mv hiuv gorngv gorngv daaih mbuo nyei norm ziux fangx fai norm nduov điện thoại naaiv yaac mv nangc nzang, gorngv waac daaih yaac mv nangc hlo. Daaih maaih norm liuh, zoux norm liuh yiem naaiv, norm naaiv daaih zoux loz ba'hnyangx ninh mbuo zungv yiem mi'aqv oc. Mv deix hauv naaiv hauv bieqc, naaiv lueiz nzengc loh. Ninh cuotv nyim hnangv nor, ninh lueic nzengc aqv, ih hnoi deix ninh lueic nzengc aqv. Naaiv oc, cuotv nyim nzengc aqv. Wuov, naaiv jiex daaih wuov duqv biei hnyangx mv bei, mv nangc jangx mi'aqv. Yie zungv daaih naaiv lorz mbiaeqc i nzunc, lorz naaiv nyungc ga'naaiv hauh, hauh bieqc nyei mbiaeqc daaih nyanc. Yie zungv daaih i nzunc mi'aqv. Naaiv haiz ninh mbuo gorngv diuh suang naaiv maaih mbiauz fai maaih njing guaax camv gorx, yiem ndau ga'ndiev haiz zoqv zoqc nyei naaiv. Dangh mbuo caux jienv yie mingh taux naaiv ndoqv mingh, mbuo mangc gaax. Naaiv ndoqv hnangv haaix nor. O, wuom wuov. Muoz-doic buatc nyei fai wuom wuov? Buatc diqv dien wuom oc, mv hlo ndongc haaix. Wuom njoqc njoqc wuov, mv nzang ndongc haaix. Naaiv bieqc jiex daaih ninh cingx daaih mingh duqv taux. Naaiv daaih, wuov hnyangx yie daaih wuov mv gaengh zoux naaiv oc, mv gaengh zoux mv buov jauv naaiv. Buov dorngx juix gau, mbaengx nzengc hnangv. Maaih norqc heuc nyei. Yie mingh siepv nyei. Hnamv jienv gaanv jienv mingh taux norm mbaengx daaih bun mbuo muoz-doic mbuo buatc oc. Yangh gorx jauv kuonx deix aqv. Wuov maaih diuh ndiangx hlo nyei. Hlo hlang nyei. Yiem naaiv naaiv oc. Hlo gau, nzueic gau. Diuh ndiangx haaix jieqv nyei hlo, ninh zoux ndiangx. Taux aqv oc. Taux aqv. Taux norm mbaengx aqv. Ndoqv, taux aqv. Ndoqv zoux zoux. Taux aqv oc. Naaiv mbaengx naaiv, muoz-doic buatc nyei fai? O, naaiv yie corc mv gaamv dorh wuov cie daaih naaiv, ninh mbuo corc dorh jienv cie taux naaiv daaih oc. Yie ga'laaic duqv nziex ninh mbuo mv bun dorh daaih nor. Dorh daaih ninh mbuo nziex ninh mbuo haih, naaiv mbenc hungh jaa zoux daaih nyei dorngx nziex ninh mbuo haih hemx mbuo fai haih gorngv mbuo fai haaix nor. Yie corc mv gaamv dorh daaih. Mv naaic naaiv ninh mbuo maaih deix zungv daaih mangc naaiv mv bei, dorh cie daaih an jienv maengx wuov. Naaiv gorngv mv maaih mienh nor corc maaih nyei. Liuz maaih deix mienh lunx mienh fai ninh mbuo daaih naaiv nziaauc mv bei. O, za'gengh hlang nzueic nyei. Naaiv yiem naaiv go deix ziux daaih bun mbuo mangc. Mingh taux faanv nor hnamv daaih ziux mv buatc aqv. Maaih deix mv duqv haaix nyungc janx bun mbuo daaih naaiv mangc mv bei. Wuov mienh camv ninh mbuo nduov buov ga'naaiv nyanc mv bei. Mbenc jienv buov ga'naaiv daaih maaic mv bei, mv tingv hiuv. Naaiv nzueic hlang. Mingh fatv deix ziux bun mbaengx-kuotv lo haic. Mbaengx ngamh naaiv, wuom njiec nyei dorngx, wuom kamx. Maaih fu'jueiv huaav nziaauc daaih nziaauc. Mv duqv haaix nyungc janx, deix janx-baeqc mv bei, haaix nyungc janx mv bei. Wuov jiex mbaengx, jiex buov, jiex buov dorngx. Norm mbaengx. Mbuo muoz-doic buatc nzueic nor, dingh hnoi daaih nziaauc mangc deix oc. Mv deix janx-gorx mv bei, mv bei ninh mbuo naaic buov ziqv orv lo haic naaic. Naaiv nziex ninh mbuo koiv an naaiv maaic mv bei deix njiec naaic gaax ninh mbuo oc. Cuotv ndiev nyei wuov. Jangx yangh ndiev bung faaux daaih. Ai xem video này, nếu mà cảm thấy thích thì xin cảm ơn, xin đăng ký giùm cho em cái nhá. Xin con like cho em cái. Đây. Còn một số măng cả nhà con đi đây. Mingh njiec mangc gaax deix janx naaiv, ninh zoux naaiv. Ninh daaih maaic ga'naaiv fai daaih, dorh daaih yiem naaiv zoux gauh aqv. Nướng thịt à chú? Nướng để bán hay là để ăn đấy? À. Một cái này là bán bao nhiêu chú? 40 một cái hả? Vâng, cảm ơn. Thịt heo hả? Vâng. Heo rừng hả? Vâng. Xin bán. Cái này là cái gì nhỉ chú nhỉ? Cái này. Cơm hả? À. Naaiv hnaangx, ninh mbuo buov hnaangx, hnaangx nyouh. Ziqv orv la'haic yiem naaiv maaic.